Made, staget brau? Staget de kouris? Mad, pegen fur, ar blijad ur vodin, blenia gant bugale ken kwan, hein? Ehe, laouen hor davant da velet tad koz am goz evit ar vakañsoù? Non. Mamik petadik no doa ket amzer da gaz ar hanor, seura? Labourat a reom re. Ali e serion gant flapakar evit kaso bugale da vakañsi? Ma, hervez kon, evit me sanbriek a ben un eurvez seiz a da eugen. Ouais. Ma, zarman zo perdra da abuzi o ramzer, hein? Voilà, hop là, digarez. Oh! Alize, rank da pistolen! Mar plij. Met gant Elisa emañ. Elisa, mar plij. Pe modal e chom an aza, hag eus kon a hanav a vardanen. Deus ket ar gwir o berze, kaset e vien tout bar. Par repos ne marche a rigen. Pegen vil! Ma meus galvet flapakar evit kas ar c'hanor betek tita koz am am goz eo pegur ezon jedin war braz war evit chom fur e ha. Petra an istorze. Ar c'hwi gav dor, meus ket tra wal d'ober eget gourdrouz a c'hanor dizean. Elisa, pet gwech meus lare dit chom he peskina da c'hoar. Pet gwech. Na te, Alize, un leorteus da len pa d'ar vakañsoù, gelet ar rafes kregi kerken gav ket dit? Gav ket dit, Elisa? Alize. Digarez, Elisa. Alize! Adieu, mamik. Elisa, trawar, bremañ e troez da ben ouz ar prenez hag e kontez a houmoul. Digarezit em zal ma merc'het. Ma ze on rebel ganti ar vez c'hoaz galvid o zad. Ur voez don en deus efe du sor e helfe bea. Mil drugarez deoc'h a kalon evit peurest an ent. Trugar edar, ale kenavo itran. Oh, gal a rafen pelgomz do tad a ie, hein?